Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 7, a neu 24 pan 30 ciang. Tua mun panin Jesu paikhia a, Tyre le Sidon kimnai-ah a pai hi. Amah inn khatah lut a, ama om lam kuamah in a theih loh nading a ut hangin ki-imin a kisel zo kei hi. Ahi zongin tanu sungah khanin lut numei khat in Jesu a omna thu a zak ciangin thakatin hong pai a, a khephungah a boksuk hi. Tua numei Syria gam Phoenicia a suak Greek mi ahi hi. A tanu sunga dawi a hawlkhiatsak nadingin Jesu kiangah a thum hi. Jesu in ama kiangah, "A masa-in tate in a duh zahzah uh ne masa phot uh hen. Bang hang hiam cihleh tate an nek kimlai laksakin uite piak ding kilawm lo hi," a ci hi. Ahi zongin tua nu in, "Hi mah hi, Topa aw. Ahi hangin uite nangawn in tate an nengkete sabuai nuai-ah a ne uh hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Tua ci banga na genna hangin na ciah thei hi. Na tanu sung panin dawi gilo paikhia khin hi," a ci hi. Tua ahih ciangin tua nu a innah ciah a, a sung panin dawi gilo a paikhia khin a tanu no a lupna tunga lum a mu hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sawk kong it thuzui nu le pa, u le naute aw, tuni lungngai ding Lungdamna Lai Siangtho in Marku a lian 7, a neu 24 pan 30na ciang ahi hi. Hih sungah eite in ah Syrian gam Phoenicia khuami numei upna khat i mu kha ding hi. Hih Lai Siangtho i sim ciangin ah hih Phoenicia khuami numei nu in ah a tanu dawivei ahih mah bangin Topa Jesu i thu a zak ciangin Topa Jesu kiang hong pai a, a khephungah bukin a tanu ading thu ngetsakna thu, a thumsakna thute i mu hi. A taktakin ci lehang hih nupinu ama ading hi lo in ah a tanu ading a ngetsakna in ah eite bang lak hiam? Ei tulai Khristian nu le pate, i tate dam nading, i tate gilvah nading, i tate mailam ding, i tate Pasian thu langah Pasian tawh a kinaih semsem nading, Pasian thu a theih semsem nading eite in tavuan nei hang cih pen hong phawksak hi. Hih nupi in ah Pasian um lo khat ahi hi. Ahi zongin ah mite i thunget, Topa Jesu i thu a zak ciangin Topa Jesu kiang hong pai hi. Nang le kei in zong Topa Jesu a theih nai lote, Pasian a theih nai lote kiangah Topa Pasian thu theisak ni. Topa Pasian kiangah mi khempeuh hong tung thei nading eite in ah na sem ni. Tua bek tham lo tuni nupinu in ah Topa Jesu in ah dawi hawlkhia zo hi cih upna lian nei hi. Nang le kei Khristian Topa Jesu honpa gunpa a sang hi napi in ah Topa Jesu i sepzawhnate, vanglennate i um takpi hiam? Topa Jesu in ah hih leitung a nuntak sungte micinate damsak a, dawi hawlkhiatnate, khaninte hawlkhiatnate bawl hi. Hih dawi nasepna le khanin nasepnate Topa Jesu i nasepna tawh kilehbulh hi. Tuni Pasian a um lo nu Phoenicia khuami nu in ah a tanu khanin vei ahih mah bangin Topa Jesu kiangah a hawlkhiatsak nading hong thum hi. Nang le kei Topa Jesu kiang pan i lungsim sungah i nuntakna ah khanin hong bawlna, dawimangpa in hong bawlnate Topa Jesu khephungah bukin thu i ngen ngei hiam? Topa Jesu in ah dawite hawlkhia, khaninte hawlkhia ahih mah bangin Nang Topa Jesu a sang, kei Topa Jesu a sang i hihna, Topa Jesu i deih lohna tawh kituak in ah khut lametna, aisanna, pasian dangte biakna, a thela auhlante zakna, sisiate kiang khawng ah i paipai lai hiam? Tuni Pasian a um lo Phoenicia numeinu in ah Topa Jesu kiang hong pai ciangin ah a tanu in damna ngah hi. Nang le kei in zong hih nupinu etteh in ah Topa Jesu kiang i pai ding. Ei a ding bek hi lo in i tate a ding zong thu i ngetsak thei ding. Tuni eite khat ciat tungah tha hong pia hi. Kiniamkhiatna tawh Topa Jesu i khephung ah bok a thungen zote i suahdan nading Topa Pasian in khat ciat tungah thupha hong pia ta hen. Topa in Moses kiangah siampi a sep theihna dingun amaute a siangtho namtui sathau nilh hi. Amaute siangthosak in ci. Tua tawh kibang sathau nang bawl in, a nilhsak mite Pasian in a mite pan ka khenkhia ding ci. Late Lai Siangtho sungah hong hilh, sawltakte tawh kizom siampite i kha tha nang sathau siangtho nilh ding Lai Siangtho hong hilh. Tua in lungdamna kipakna le liammate panin damna Kha Siangtho vangliatna hong pia. Jesu min tawh baptisena ngah Samaria mite in Kha Siangtho ngah nading Peter le John in hong gen, Pasian ta za ngahsak hi. Pasian ta za ngahsak hangin ah amaute kha thahat nading sathau siangtho nilh kisam hi. Tua tawh kibang sathau dang bawl in, nilhsak mite Pasian in a mite pan ka khenkhia ding ci. Tua in lungdamna kipakna le liammate panin damna Siangtho vangliatna hong pia. Tu-in Zomite omdan, khawldan le thu tuamtuamte tangkona ngai ni. Zawngeina nupa kitenna. Radio ngai u le naute, tu tungin ah culture knowledge, ngeina thutheihna cih khenpi sung panin ah zawngeina nupa kitenna cih thu to limkhawm ni. Minam kim, biakna nam kim in ah nu le pa kitenna, nupa suahna pen mihing nuntakna sungah a thupi pen khat a i neih ahi hi. Hih thu kong genna kinginna bulpi in ah khangthakte in Zomi pu i pate hun lai-a nupa kitenna zia a theih nading le nupa thu thupi sim a, nupa ki-it, nupa kithutuak, nupa kilem, nupa kho, nupa nuam a suah theih nading ka deihsakna bulpi pen hi. Tulai khangno pawlkhatte in ah nupa thu pen thupi ngaihsut het lo in ah naupang tengtak kineihna bang liangin ngaihsun uh hi. Ni khat ni kimu, ni nih ni kingai, ni thum ni kiteng, ni li ni kitawng, ni nga ni kikhen, ni guk ni zum kitun, ni sagih ni thu kikhen in ah biakinn kah ding ni awng nawn lo hi. Biakinn kikah mah taleh zong thupha ngah tuan lo, kimuh zong nuam lo in ah biakna dong ciangin ah sukha hi. Tua hi leh nupa i cih kuate hi mawk hiam? Nupa cih pen mihing khang khat i kikhelna, zi le pasal kibit apna, kibit gawmna, innkuan kilamthakna, suan le khak neihna, khanggui thak khat kipatkhiatna hi a, nakpi takin a thupi ahi hi. Khanglui pu le pate hun in ah nupa kikhen kik zong tam lo hi. Kikhen kikna pen lipkhap ngaihsut zaw uh hi. Numei pasal nei khat a ciah kik le zong zingsang lama ciah leh a pasalte sun thei ci-in ah a pasal lamte in sam zong sam kik nuam nawn lo hi. A nungsang zuan numei khat zong a nu lamte in ah innkuanpih taktakin ah seh nawn lo in ah dawithoihna sa khawng zong pen nekpih thei nawn lo hi. A si hun ciangin ah zong a inn mailam panin a pusuahpih lo in ah a inn nunglam zuakpi hong lecin ah pusuahpih thei bek na ci hi. Zi nih nei, pasal nih nei cih zong a lipkhap huai in ah na ngaihsun a, talen tamaya sanit, zi khat pasal khat ngeina bulphuh in ah Lai Siangtho le Khristian ngeina tawh kituak takin ah na nungta uh hi. Pasal in a zi dingin ah a nu nungsang a pute lam bulphuh in nita kinungzui a thupi pen in ah kingaihsun hi. A pubulte sung panin ah amah tawh kituak a nuno a om kei phial le zong a pute beh sunga a nuno a kituak khat peuhpeuh sung pan tenpih hi. Numei a pute tawh kiten ding hoihsa lo leuleu hi. Pute tawh kitengte aksa kham thei na ci. A cihnopna ah numei a pute tawh kitengte cidam lo, cinana ak tawh dawi kithoihthoih in ah dawithoihna aksa kham a cihna hi a. Tulai hun a bang hi le bel ahih leh aksa nene pen vitamin kisam het lo ding, cidam thadim mahmah le kilawm hi napi in pute tawh kiteng a cinat mana dawithoihna aksa neknek tawh vitamin dim tuan lo hi tuak mawk hi. Khanglui Zo ngeina tamzaw ah nu le pa in a mo ding amau deih zonsak in ah a tate in zong mang zo mahmah lel hi. Nu le pa deihsak hi taleh, nungak le tangval kingai masa hi taleh, nu le pa i thukimpihna, nu le pa i kipsakna kingak hi. Tangvalte in zong in ah nungakte in ngak ahih manin ah nungak kici hi. Tun ciang leuleu in ahih leh a nungak a tangval ci om lo in ah a zong manin zong, a vak man vak, tua ahih manin ah nungak hi nawn lo in ah nuvak hi ta hi. Nu le pa le tate a thukim uh ciangin ah nungak i nu le pate kiangah mo na kidong hi. A nu a pate in ah a thukim pian kei leh paulap tuamtuam zong a, a thukim pian leh nungak tangvalte amau thuthu hi ta mai ve maw ci pian nong uh hi. A kimuan tuak khit uh ciangin ah zuthawl kipia hi. A nungak a thukim lohpi a nu le pa tawh kideihsakna bek tawh zuthawl kipia ahi a leh a kimuan tuak khit ciangin ah zuthawl kipia uh hi. Tua zuthawl pen a mo kidong nu in ah ne thei lo hi. A nungak a thukim lohpi a, a nu le a pa tuak kideihsakna tawh zuthawl kipia miaumiau zong om thei a, himah taleh a thukim lo ahi phial zongin ah a nu a pate in ah zu minsa an minsa kipuakiksak lo ci-in ah ne veve a, ahi zongin ah zuthawl piak zah ahi zongin ah a kituak man zah ahi zongin ah pasal lamte pia in ah tua pen zuthawl nolh kici hi. A kithukim a leh mo kipi ni ding ciangtan pai in ah zawlthu kal ah sialthawl cih paunak a om mah bangin ah kilak baih theihtheih nang vaihawm zaw hi. Pasal in a khel kik a leh a zuthawl tang a sumsuak hi. Mo kilak ciangin ah pasal lama behtang pilpapi khat le a nite sung pan ahi zong a sanggam mokhakte sung pan ahi zongin ah numei khat pi dingin ah tuate pen tamsi kici hi. Tamsi tegel le a kisam u le nau teng pawlkhat a kisam vanteng le zubel khat kengin numeinu le pa inn ah va hawh uh hi, va kuan uh hi. A tun ciangin ah behsung siampipa in ah tua molate i hong puak zu phihin phuisam in ah nupate i mailam a ding thupha ngetna na na bawl hi. Tua khit ciangin ah tamsipa in ah a monu it a ngaihna, amau le amau innkuan nih bangkua nih a ki-itna thu hong sungkhia in ah mo la a hong kuan ahihna thu hong sungkhia hi. Tua khit ciangin ah inntek lamte mun khatah kituah in ah thu kikupna khat hong nei a, mo man ding tawh kisai teng a seh khit ciangin ah thusate khat hoihtakin ah hilh in ah a thu sungsak hi. A ciaptehna ol dingin ah gatang tawh ciamteh a, tua pen gatang seh kici hi. Nidangin a tamzaw in ah manpi pen sialpi khat, thaman pen tukthum khat, nupuan pen puandum khat, thalloh man gual nih, min man gual nih, nungzui gual khat, mualkhum man tukthum khat. Tua monu in ah ama tungah u pasal zi nei nai lo ahi zongin ah, u numei pasal nei nai lo ahi zongin ah a om a leh, a tuate i a nget zahzah kan man kingen thei, kipek kul hi. Dena gual thum tukthum cihte pen vok nidang lai-a pu le pate hun lai-a vok a tehna hi in ah, a vok lian a gan lian a om kei leh a man zah sum kipia hi. Tua teng a seh khit ciangin ah a zenzen in ah deihlohna ciahkiksakna khatpeuh nong nei uh a leh, sulhengsak, nawitualsak a nong ciahsak uh leh tua zah tawh khah un cih bangin ah a ut zah khat, gentehna in ah sialpi meilen in nong ciahsak un cih bangin ah kivaikha thei hi. Hih banga man le mual kilak pen Zo ngeina ah a sia hi het lo hi. Ka tanu uh ka it loh ka ngaih loh uh hi kei cihna lim le tu-in a phung a nam a u a nau nusia, u thak nau thak phung thak nam thak a tanna hi cih khiatna an lahna hi. Vaitak man ciangin ah an ne khawm, zu dawn khawm in ah khuamial kuan ciangin ah mokhak sa teng seng thak khat sungah guang in ah mokhakna zu tawh kipuasak hi. Mokhak sa pen a phallang ahi zong, keng thum ahi zongin ah kipuasak thei hi. Lokho singpua mi ahih mah bangin ah temtawng kha tu khat, hei khat, sengbing khat, sengvang khat kikengsak hamtang a, a neite na neihna zui-in ah moken dang kiguan ve hi. A man dildel ciangin ah tamsinu in ah mokai in ah monu zong a it a ngaih tawh kiteng a hangin ah a nu a pa a unau bangkua nusia ci-in ah kap hi. A kap takpi zong om a, a kikap khemsak zong om theih tuak hi. Pasalte inn a tun ciangin ah a kongbiang panin ah tamsipa hong kiko in ah, hong ciah uh ngei, hong ciah uh ngei, na dawn vo. Tanu tawi tapa tawi in hong ciah uh ngei, mim bem lam tang bem lam in hong ciah uh ngei, cidam mulmam in hong ciah uh ngei, sum lam sial lam in hong ciah uh ngei ci-in ah inntek pan zong inn ka dawn panin ah hong ciah vo, hong ciah vo, tanu tawi tapa tawi in hong ciah vo, mim bem lam tang bem lam in hong ciah vo, sum lam sial lam in hong ciah vo, cidam mulmam in hong ciah vo ci-in ah na dawng hi. Tua bangin ah inn sungah kitumpih ciangin ah monu in ah sangkil a kan dan ki-en cik hi. Sangkil a taklam tawh kan masak leh hoih ci a, a veilam tawh kan masak leh hoih lo na ci. Innteknu in ah zubel neu khat lup in ah aklui san khat tawh beh siampipa ap in ah, siampipa in ah zu phih in phuisam in ah, tua ciangin mo le mopa pen a kiteng taktak hi ta a, nupa taktak a suak ahi ta hi. Monu in a pasalte innkuan thak, u le nau thak, beh thak phung thak a tang suak ta hi. Mo pen a pasal a dingin ah a zi hong hi ta a, pasal pen pasal nautang hi nawn lo in ah a zi i neih tuam a pasal hi ta hi. I sanggam Thahdo Pau in ah kician zaw lai a, zi pen a pasal i zinu ci-in ah, pasal pen a zi i zipa ci-in ah zi kicisak tuak hi. Tua tawh kizom in ah siampipa in ah aklui san a tawlmek in ah sisak pah lo in ah, tua ak i omdan tawh nupate mailam thu ding en khol hi. Lam khat panin ei pen ciamnuihna khat zong hi in ah, ak i a keng taklam pen a pasal danin bulin, a veilam pen a zi danin bulin ah, a nupa uh ah a kino, a kimawlpih dan suaksak a, mopawi i a nopcitna khat suaksak hi. A zing ciangin ah inntekte neihna tawh kizui in ah mopawi sa gumin mopawi bawl a, tua pen akmit tang kici hi. Dena i gen siampipa i aklui san a san pen akno san na kici hi. Mopawi sa pen a vekpi in ah kine mai a, nupa thak tegel a tuam in ah a mo liah tuak tawh kuang tuam ah ki-umkhawmsak in ah umkeu phalgolpi zangsak se hi. Hih pen ciamnuihna la hi si, mote a maizum sel nadinga zong a ngaihsutna hi. Radio ngai u le naute, tun ciangin ah ei Zo ngeina lawki biakna sungah kiom nawn lo ahih mah bangin ah biakna sunga Pasian thu tawh kitenna pen kilimci ngaihsut in ah kiletthanna sakramentu tawh siangtho takin ah a kitengte khempeuh Pasian thupha i san ding kong hanthawn hi. Ka lungdam hi. Hong damsak in Topa ka natna, hong musak in na pualam dante, hong siangsak in Topa ka nunna, hong hatsak in a thanem ka tha hong khauhsak in. Lungsim tamkhamte, lamet nei lote hon dingin hong pai hi, Jesu hong pai hi. Sanggam aw tunin upna tawh zuan leng, i mawhna teng hong maisak in, i liammate hong damsak ding hi. Hong damsak in Topa ka natna, hong musak in na pualam dangte, hong siangsak in Topa ka nunna, hong hatsak in a thanem ka tha hong khauhsak in. Huh ding nei lote, panpih nei lote, van gik pua a gim mite damsak ding hong pai. Mittaw khelbaite khuavak mu zo hi. Kha thanemte kha an vak hi. Dam lo mite damna ngah zo hi. Hong damsak in Topa ka natna, hong musak in na pualam dangte, hong siangsak in Topa ka nunna, hong hatsak in a thanem ka tha hong khauhsak in. Ka lungmuanna na hi, ka belh suangpi na hi. Na itna, hehpihna lamdang in lian e. Liangvai gentheite, bukim lote nangawn, itna damtui bang na luanta, tualniam mite damsang Topa na hi. Hong damsak in Topa ka natna, hong musak in na pualam dangte, hong siangsak in Topa ka nunna, hong hatsak in a thanem ka tha hong khauhsak in. sak in, Topa ka nunna hong hatsak in, a thanem a ta hong khauhsak in. Sia aw, Lode khua ah Tonu kilang takpi maw cih thu tawh kizui-in kei le mi tampi theih dingin hong gen dih ve. Lode ah Tonu kilang takpi maw cih thudotna tawh kizui-in Father Isidore Tuampau i letkhiat laibu sung panin keimah John Kap in kong dawng kik ding hi. Saint Benedict pen Lode khua ah AD 1844 kum January kha ni 7 ni-in suak hi. Amau innkuan pen unau giat a pha lakah Benedict pen a u pen ahi hi. A pa pen mangbuh gawiset nei-in ah nasep hoih lo ahih manin mundangah tai hi. Saint Benedict pen a pa in mundangah a taipih ciangin amah pen a gol pen ahih manin sangkah man loin a naute kemin a om kul hi. Ni khat Saint Benedict pen a naunu le a lawmte khat tawh singtom dingin gamlakah va pai hi. A lawmte gelin hih munah sing om lo ahih manin lui kanin mundang pai ni ci hi. Saint Benedict pen dam pha lo ahih manin a mawza suahin a lawmte nungzui dingin a kithawi leh huih nung hiauhiau-in a let leh nungak hoih mahmah khat na mu hi. Dawi numei hi ci-in ummawh ahih manin Benedict in lau-in a ip sungah a puak. Khi lai-in ah khi le tua numei in zong khi na khinpihin tua khit ciangin na mang hi. Tua numei pen Tonu Maria na hi-in AD 1858 kum February kha ni 11 ni-in Saint Benedict in Tonu Maria tawh a kimuhcilna ahi hi. Tua hi-in Tonu Maria pen Saint Benedict tawh 18 vei kimu uh hi. Kua vei a kimuhna ni ciangin Tonu Maria in Saint Benedict kiangah, hih lai-ah leito in tui om ding hi a cih ciangin Saint Benedict in zong a khut tawh lei a tawh ciangin tui hong luangin a mai a phiat leh buan phengphang hi. Saint Benedict i a khut tawh a khuat khit ciangin tui lei sung panin hong luang pen tuni dongin nisimin tui siangtho galan 27000 luang denin cinate zong damsak zo hi. Siavuante in zong lamdang sa-in cinate a dam mah hi na ci-in teci na pang uh hi. Tua ahih manin Tonu Maria in Saint Benedict kiangah topate khat in hih lai munah biakinn khat lam leh hoih ding hi ci-in vaikhak hi. Tua khit ciangin Topa in kua na hi hiam a cih ciangin kei pen mawhcilna nei lo Tonu ka hi hi na ci hi. A za ngai mimal kim ciat Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam hi. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, Topa in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.